Ndiwathandayo phaa kwiincwadi zikaJeremaya nguchapter ngo-29 ivesi ngu-12 ifundeka ngolu hlobo ithi xa nithe nathandaza kum naze nandinqula ndiyawuniphulaphula. Ithi xa ihlayo iye kuvesi 13 ithi xa nithe nandifuna ngeentliziyo zam zenu zonke niyakundizuza. Haleluya! Ndifuna ukuxelela into enye bazalwane namhlanje, xa uthandaza khawutshintshe indlela yothandaza bane, khawubike iingxaki zakho kuJehova ngoba yena uyakuphulaphula. Haleluya, haleluya! Khakuzincame, uncame nantoni na, kunikele into intliziyo yakho kuye. Haleluya! Shout haleluya, haleluya! Ndizomela ii-announcements zalapha ekhaya. Bam, siya kwixesha elinzima, ixesha lokubethelelwa konyana womntu ozawufela izono zam nawe. Haleluya. Ixesha lepasika. Ndimele ucela abazali, wonke umntu olapha enkonzweni onako ukukufaka isandla malunga namalungiselelo epasika. Ndizocela umntu onaloo 10 rand, ndicela azoxhasa nantsi itoti efaka amalungiselelo epasika. Sicela inkxaso bazali, njengeenkonzo zonke eziye zibethe imali for amalungiselelo epasika. Sizama ukulungiselela iindwendwe zethu ezisuka e-Eastern Cape, eMthatha, eMonti naseGqeberha, namasebe onke alapha.